thijoklangso believer church a Mondol Atum ta Good Friday talon dun. Pini jangmipo niphai krepo surihini da inkorahini arni inkora truck number .duarbagory misi constituency angkangpi Deithor police station keparlo thijoklangso believer church a Mondol Atum ta pini jisu kithi arni mate Good Friday talon dun. Ex General Secretary Birensing Rongphar pensi labangso amei chari pondo. Lapen ke luna number troksi kebra serkep alun rat pen lun si mei cheng pondo. Lapen ke John angkangpi crazy angdeng so engkora po along pen athepi si arnam chethan pon pen Decon borsing terang pen Kejut ardom pon si mei pajut pon pamilo.